Үтүө күнүнэн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри сахалыы таһаартын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Госсектор тэлтэринлэрин көчүүһүн үрдэтиини Ил Дархан Айсен Николаевы кытта мунньахха дьүүллэстилэр. Бүлүү куоратыгар 2 сүүрбэ сылтан хомустаах эбэ кытылыгар үлэтин саҕалаабыт дендропарк сыллата сэдэх мастарынан киэргэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр биир нэдиэлэ устата кырачаан кыргыттарга художественнай гимнастикаҕа дьарык ыытылынна. Госсектор тэрилтэлэрин үлэлэрин көдьүүһүн үрдэтиини Ил Дархан Айсен Николаевы кытта мунньахха дьүүллэстилэр. Лидер культурная кода салайар трансформация кризиһи утары программатын олоххо киллэрии туһунан кэпсэтии барар. Тэрээһиҥҥэ Саха сирин логистика салаатын 15 тэрилтэтин топ-менеджера кытыннылар. Программа түмүктэрдээх дьиҥнээх проектара публичнай көмүскээһин нөҥүө бигэргэтиллиэҕэ. Ол түмүгэр тэрилтэлэр үлэлэрин маннык уларытыыны регион бюджетын кэмчилиэҕэ уонна судаарыстыба актыыптарын сыанатын үрдэтиэҕэ диэн күүтүллэр. Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕа сааскы сессиянан түмүк таһаарар, манна анаан норуот дьокутааттара пресс-конференция ыыттылар. Тэрээһиҥҥэ сүрүн боппуруостар ортолоругар парламент үлэтин түмүгэ, сокуон барыларыгар этиилэри киллэри уонна инники былааннар турдулар. Санатан эттэххэ, сааскы сессияҕа Бүлүү улууһун Үгүлээт нэһилиэгэр Эбэҥки национальнай нэһилиэгэ диэн көҥүллэри, көннөрүүлэри ылыммыттара. Итиэннэ дьокутааттар Бүлүү бөлөх олохтоохторугар электрическэй уматыыга чэпчэтиилээх тарыыптар олоххо киллэрбиттэрэ. Маны таһынан урбаан үлэтин өйөөһүҥҥэ уларыйыылар киирбиттэрэ. Саха сиригэр Арассыыйа Федеральнай антимонопольнай службатын делегацията уонна Москва научнай үөрэх тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ кэллилэр. Кинилэр Уһук Илиҥҥэ тарыыбы бэрдээктээһин бастакы семинарыгар кытталлар. Делегаттар этиилэрин блога олорор дьиэ хомунаалынай хаһаайыстыба боппуруостарыгар ананар ТКО-ну кытта сыһыаннаһыы, салааны цифровизациялааһын уонна ресурсаны хааччыйар тэрилтэлэргэ хонтуруоллуур кэтээн көрөр үлэ. Семинар судаарыстыбаннай былаас органнарын, бизнес представителлэрин уонна инвестордары түмэр былаһаакканан буолар. Томпо оройуонугар буруо тахсыбыта биллэр, ааспыт сууккаҕа өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сэттэ га иэннээх 15 саҥа тыа баһаара биллибит. Бүгүн күҥҥэ 11 баһаар умулунна, сорудахтаах бөлөх иһитиннэрбитинэн, бу сарсыардааҥҥы туругунан Саха сиригэр уопсай сүүрбэһэттэ тыһыынча 964 иэннээх 62 ойуур баһаара умайа турар. Баһаар умуруоруга 676 үлэһит уонна 15 техник үлэлиир, Алдан, Таатта уонна Өлүөхүмэ улуустарыгар турар тыа баһаардарыгар уот утары охсуһар биригээдэлэри 60 киһиннэн бөҕөргөтөр былааннаахтар. Саха сиригэр үүт соҕотуопкалааһын үлэтэ көхтөөхтүк бара турар. Быйыл ирдэнэр былаан уопсай кээмэйэ 57 тыһыынча туоннаҕа тэҥнэһэр. Онуоха Ил Дархан урааҕынан бу сыыппараны куоһаран 65 туоннаҕа тиэрдэ сурук турар. Салгыы кэлэр сюжетка көрүҥ. Тулагы Киллэмгэ турар Туймаада экофермата сылтан сыл үүтү туттарыыга бастынартан биирдэстэрэ буолар. Манна икки ыанньыксыт, икки бостуук уонна биир учуоттуур үлэһит сыл устата тохтоло суох үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кэлэктиип кыра да буоллар, аныгы техника көмөтүнэн биир төбөттөн күҥҥэ сүүрбэ литр хомуллар. Хаһаайыстыбаҕа бүгүн 264 ынах сүөһү ааҕыллар. Ыамҥа үөрүйэх ынахтар хотонноруттан ырааппаттар, мэччирэҥнэрэ чугас. Идем, идем, идем. Уже хаска ыана барыахтаахтарын билэллэр. Уже дьиэлээтибит диэтин даҕаны уже хомунан дьиэлээн киирэн бараллар. Биир ынах ортотунан 10 литрини биэрэр. Бу ыанан бүтэн баран мэччийэ бараллар сыһыыга. Киэһэ хомуйан аҕалабыт. Тыа хаһаайыстыбатыгар үүтү туттарыы салаата биир сүрүн хайысха. Үүтү тутуу сир-дойду аайы араастык тэриллэр. Номнуо бүгүҥҥү күҥҥэ Саха сирин хаһаайыстыбалара уопсайа хүрбүөйү саҥаар тыһыынча тонна үүтү оҥорон таһаардылар. Сыллааҕы былаан сыыйа толоруллар. 2 миллиард курдук харчы көрүллэн турар. Бүлүү эҥэр улуустара уонна бу Хаҥалас улууһа, Мэҥэ Хаҥалас улуустара олох үчүгэйдик баран иһэллэр, үүт туттарыытын олох көрдөрүүлэр үчүгэй. Оттон хаалан иһэр улуустар эмиэ бааллар, ол гынан баран мин бу ыһыл бүтүөр дылы ситиһиэхтэрэ дии саныыбын. Ааспыт сыл түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэ хаһаайыстыбалара 63 тыһыынча туонна үүтү туттарбыттара. Онон бу сылга Ил Дархан Айсен Николаев 65 тыһыынча туоннаны тутууга туруорбут соругун ситиһиигэ үлэ көргүөмнээхтик барар. Диана Антонова, Иван Сорокоумов, Тулагы Киллэм. Саха сиригэр спортивнай объектэри тутуу салҕанар, бырабыыталыстыба председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салайыытынан уочараттаах мунньахха бу үлэ хаамыытын ырыттылар. Томпо улууһугар Кириэс Халдьаайы сэлиэнньэтигэр саҥа спортивнай саала тутулла турар, арыллыыта сэтинньигэр былааннанар. Үөһээ Бүлүү оройуонун Андреевскайга элбэх хайысхалаах тутуу комплекса тутулла турар, онтон Ньурбаҕа Чаппанда сэлиэнньэтигэр модульнай спорт саала тутуллар. Бу икки эбийиэк тутуута эмиэ быйылгы сыл бүтүүтүгэр түмүктэнэ былааннанар. Манна тутулла турар объектарбытынан кыһалҕаларын боппуруостарын быһаарыстыбыт, государственнай заказчиктары, тутааччылары иһиттибит, онно стройнадзорбут замечаниеларынан, боппуруостарынан сөбүлэстибит. Инники былааннарбытын кэпсэттибит. Көрүллүбүт объектарбытыттан икки объект срок быһыытынан баран иһэллэр. Үлэ бэрээдэгинэн билигин ити объектарбыт срок үлэҕэ киирэллэрэ оттон туоҕа оһох, харбаҕа оһох, үһүс объекпытыгар булан оттон үбүлээһинигэр вопростардаах, күн бүгүн ол вопроһугар дальше үлэлэһэбит. Бүгүн бүтүн Арассыыйа дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн республикабитигэр дьиэ кэргэн сыаннастарыгар иитэр флешмобтар, конкурстар уонна да атын тэрээһиннэр ыыталлар. Республика болуоссаттан биһиги корреспондеммыт холбонор Диана Дороба. Александра үтүө күннэн дьэ бу бүгүн сып-сылаас куйаас сайыҥҥы күҥҥэ дьон-сэргэ мустан бүгүҥҥү бырааһынньыгы үөрүүлээхтик бары бииргэ бэлиэтии кэллилэр. Оттон санатан эттэххинэ бу бырааһынньык биһиэхэ номнуо 2008 сылтан бэлиэтэнэр. Көрөргүт курдук манна араас маастар-кылаастар, кэнсиэр, туох развлекательный программалар баар буолаллар уонна Ону тэҥэ өрөспүүбүлүкэ дьиэ кэргэннэригэр таптал уонна бэриниилээх буолуу иһин мэтээлинэн наҕараадалыыллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ ол ураты Арассыыйа бүтүн Арассыыйатааҕы сыл бастыҥ дьиэ кэргэнэ диэн куонкурус өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕин кыайыылаахтарын биллэрэ тураллар. Ону таһын онтон биирдэстэрэ кыайыылаахтар Решетниковтар дьиэ кэргэннэрэ. Дорооболорун Решетниковтар аха. Чэ бу бэҕэ дьиэ кэргэн туһунан баһаалыста кэпсээн. Төгүннэн биһи Чорочуттан Решетниковтар идэгэргэн кэлэн турабыт. Это бу бэйэбит былаана туох диибитий? Чорочуттан кэлэн Биһи бу биһи буллаана бу икки оҕолоохпут. Биһибит бу бэссаар улахан олбут. Уонна кырабыт ол долун диэн Биһиги бу конкурска «Молодая семья» диэн номинацияҕа республика үрдүнэн кыайыылааҕынан таҕыстыбыт. Бу конкурска бастаан кыттарбытын кыттарбытыгар биһиэхэ улуустан тахсаннар администрацията тахханнар предлагайдаабыттара. Ону биһи толкуйдаан бараммыт үчүгэй баа конкурс баар эбит диэн кыттарга санаммыппыт. Улууспут администрацията өйөөн, улууспут культуратын үлэһиттэрэ өйөөннөр кинилэргэ эмиэ биһиги кытта ыкса үлэлэспиттэригэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу кыайбыппытын 16 июня улахан уолбут төрөөбүт күнүгэр билбиппит. Онон өссө икки бүк бырааһынньык күнэ буолбута ол биһиэхэ наһаа үчүгэй үөрэн-көтөн, бырааһынньыктаан бу маннык онно конкурстар буолалларыгар наһаа үчүгэй диэн сөҕөн махтайан туран махтал тылбытын этиэхпитин баҕарабыт. Махтал өссө биирдэ эҕэрдэ уонна бүгүҥҥү бырааһынньыгынан Саха сирин барытын эҕэрдэлиибит. Дианаҕа махтанабын, соннарбытын салгыыбын. Бүлүү куоратыгар кытыынча сүүрбэ сылтан хомустаах эбэ кытылыгар үлэтин саҕалаабыт дендропарк сыллата сэдэх мастарынан киэркэйэр. Онуоха Гаврил Чиряев аатынан Бүлүү маҥнайгы нүмердээх орто оскуолатын 1991 сыллаахха бүтэрбит выпустар бүгүн паарканы тупсарыыга харчынан көмөлөөн туттардылар. Зеленый пояс Вилюя фонда бастакы дириэктэрэ Прасковья Макарова алта сыллааҕыта олоххо киллэрбит биир улахан ситиһиилээх бырайыагынан Хомустаах эбэ кытылыгар дендропарка буолар. Ол кэмтэн ыла манна черемуха, бузина, акация ити курдук барыта 400-тэн тахса көрүҥ сэдэх талах үүнэн турар, ону сэргэ экологическай стенделэр парка ис хоһоонун байыталлар. Элбэх кустарниктары многолетний үүнээйилэри олордуохтаахпыт диэн былаан баар. Уута суох туох даҕаны олордуллар кыаҕа суох, ол үчүгэйдик уу кэлиэн наада. Ол туһуттан ити реконструкция оҥоробут. Онтон дьиҥинэн бу манна билигин элбэх мас турар, чүс сүүсчэкэ от мас баар. Бүлүү администрациятыттан субсидированнай бюджеттан харчы ылбыппыт проект оҥорон ол сиэринэн ити реконструкция поливочного водопровода барыахтаах. Бу сыллар устата дендропарка олохтоохтор да, ыалдьыттар да сөбүлээн сылдьар, сынньанар сирдэринэн буолла. Онуоха паарканы тупсарыыга, сайыннарыыга анаан бүгүн Бүлүү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын 1991 сыллаахха бүтэрбит выпустар харчынан көмөлөрүн туттардылар. Тугу эрэ эмиэ бэлэхтиэхпитин, бэйэбит ааппытын ааттатыахпытын баҕараммыт бу түмсэммит бүгүн дендропарка. Зеленый пояс Вилюя бэйэбит бэлэхпитин туттарарбытын сананныбыт. Баҕарыа этибит биһиги дендропаркабыт өссө хайда турарыгар, өссө киэркэйэ турарыгар, дьон-сэргэ наар мустан, сынньанан, Бүлүүбүт айылҕатын көрөн, салгынынан тыынан, үөрэ-көтө дьоллоох, кэскиллээх олоҕу олороругар. Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын ситиһиилээхтик салайан кэлбит Дмитрий Макаров үтүө аатын үйэтитэр, кини үлэтин салҕыыр аналлаах Бүлүү күөх курдааһына экологическай фонда 2013 сылтан тэриллиэҕиттэн ыытар көҕүлүүр үлэтэ ити курдук үтүө түмүктэрдээх. Ол курдук фонда федеральнай итиэннэ республикатааҕы граннары ылары ситиһэн, тулалыыр эйгэни харыстыырга, көҕөрдүүгэ итиэннэ тас көстүүнү тупсарыыга анаммыт бырайыактары күн бүгүн олоххо киллэрэ турар. Александра Хабычарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улуһа. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай искусство култуураны креативнай индустрия университета абитуриеннара аан бастаан саҥа статуска көрсөр. Ааспыт сылга Уһук Илиҥҥэ креативнай эйгэҕэ бастакы уонна соҕотох университет буолбута быйыл үрдүк үөрэх кыһата. Үөрэх үрбэһэттэ тирээн турар хайысхатыгар нобуор арыйда. Устудьуоннар географиялара Арассыыйа эргиэннэрин эрэ буолбакка, тас дойдулары, Кыргызстаны, Кытайы, Монголияны уонна да атын дойдулары хабар. Норуоттар икки ардыларынааҕы уопсастыбаны тэрийэргэ хас биирдии устудьуон кыаҕын арыйарга араас проектар тэриллэллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр биир нэдиэлэ устата кырачаан кыргыттарга художественнай гимнастикаҕа дьарык ыытылынна. Дьарыгы художественнай гимнастикаҕа Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ Россия спорду маастара тренер Кристина Ксенофонтова ыытта. Кристина Майаттан төрүттээх, кинини төрөппүттэрэ биэс сааһыгар художественнай гимнастикаҕа биэрбиттэр. Дьокуускайга Виолетта Никифороваҕа дьарыктанан, билигин Кристина Москватааҕы Судаарыстыбаннай педагогическай университет Маршак аатынан физкультурнай колледж иккис кууруһун устудьуонката буолар. Сайыҥҥы сынньалаҥар дойдутугар кэлэн кырачаан оҕолору бэйэтин сатабылыгар уһуйан, кырачаан кыргыттарга умнуллубат кэрэ түгэни бэлэхтээтэ. Мин кыыһым буоллаҕына Майатааҕы Күлүм художественнай гимнастика иитиллээччитэ. Ол иһин бу дьарык Кристина Сергеевна дьарык ыытарын истэн бараммыт олуһун сүрдээҕин үөрбүппүт. Тоҕо диэн художественнай гимнастика диэн эмиэ спорт биир кэрэ гынар ыарахан көрүҥэ. Ол иһин бу мастер спорта бэйэтэ кэлэн дьарык ыытарын көтүппэт туһуттан кэлэн дьарыктана сылдьабыт. Оҕом 5 саастаах, старший группаны бүтэрдэ. Быйыл подготовка буолабыт. Кэнэҕэскигэ бу художественнай гимнастика Мэҥэ Хаҥалас улууһугар өссө хайдыа диэн эрэнэбит. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сипиргэ көрсүөххэ диэри.